Po co ten pierun mi sam zaś idzie? Co, fajrar, może zmiana? No ja mówisz fajrar. Co ty no te czopki tak zmieniasz? No, ta czopka to jest tradycją. Ojciec w tej czopce robił. Wiesz, jak ja się w niej pewnie czuję? Za komuny, ja? Ty, nie pomógłbyś mi trochę glizdów nakopać? Bez sprawy, jaka tam? A czekaj, tam pod tymi pniokami no ja krauza zapomnę. Chodź. O, jest, patrz. Weź no jeszcze tam, ty. O, patrz. Dawaj, krauza. No widzisz, jak to fajnie, żeś ty miał czas. O, tu jest, widzisz? Ona malutko. A to będzie na małe ryby. No możesz, wiesz, jak wielkie glizdy na wielkie ryby, a małe glizdy na małe ryby. Ty tak nie robisz? Widzisz. No. Fajno. Dobra, styknie. Fajnie, dziękuję ci. No dobra, idź.